Come stop the crying, it'll be alright. Just take my hand, hold it tight. I will protect you from all around you. I will be here, don't you cry. For one so small, you seem so strong. My arms will hold you, keep you safe and warm. This bond between us can't be broken. I will be here, don't you cry. 'Cause you'll be in my heart. Yes, you'll be in my heart. From this day on, now and forevermore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, selamat datang di video pembelajaran MKWK Universitas Islam Makassar. Perkenalkan, saya Ica Nur Asisa, mahasiswa dari Universitas Islam Makassar dan berasal dari kawasan Malawa, sebuah kampung kecil di dataran tinggi yang penuh keindahan tapi juga penuh resiko. Nah, di dalam video ini saya ingin mengajak teman-teman semua untuk melihat lebih dekat isu lingkungan yang sangat penting dan nyata bagi kami di kampung ini, yaitu bahaya tanah longsor yang terjadi di kawasan wilayah Malawa, dan bagaimana penanaman pohon bisa menjadi solusi sederhana namun berdampak besar untuk mencegahnya. Yuk kita mulai. Ini Pak, ada susulan longsoran dari atas. Longsor. Ini kena alat ini, tidak bisa goyang. Jadi teman-teman, pada tanggal 9 Juni 2024, longsor di Malawa atau biasa disebut Tongko Ladang menyebabkan akses jalan Trans Sulawesi tertutup. Yang ini menghambat logistik dan akses warga ke tempat tujuannya. Dan menurut PNPB 2023, sebanyak 1.131 kejadian longsor terjadi di Indonesia hanya dalam kurun waktu 1 tahun. Provinsi Sulawesi Selatan masuk dalam 10 besar daerah dengan kejadian tertinggi. Adapun isu internasional yang saya dapatkan yaitu laporan dari FAO bahwa 2022 menunjukkan bahwa kehilangan vegetasi memperparah risiko bencana di daerah negara tropis. Di Nepal, penghijauan di lereng gunung berhasil mengurangi kejadian longsor hingga 30% dalam waktu 5 tahun. Teman-teman, mari kita lihat lebih dalam apa sih sebenarnya yang menjadi penyebab longsor sering terjadi di wilayah Chamba, khususnya di daerah Malawa. Dari berbagai pengamatan dan data lapangan, setidaknya ada 3 faktor utama yang menjadi penyebab seringnya terjadi longsor di wilayah tersebut. Yang pertama yaitu karena penebangan liar oleh masyarakat untuk membuka lahan pertanian. Banyak warga yang menggantungkan hidupnya pada hasil pertanian dan kebun. Sayangnya, sebagian dari mereka menebang pohon di lereng-lereng bukit tanpa mempertimbangkan dampak jangka panjangnya. Tanpa tutupan pohon, tanah jadi gundul dan kehilangan kekuatan untuk menahan air hujan. Akibatnya, tanah mudah tergerus dan menjadi longsor saat musim hujan tiba. Yang kedua yaitu pembangunan jalan baru tanpa memperhatikan AMDAL, yaitu analisis dampak lingkungan. Dalam beberapa tahun terakhir, pemerintah memperluas jalan penghubung antar kabupaten termasuk di jalur Malawa-Chamba. Proyek pelebaran ini memang bertujuan untuk mempermudah akses, tapi sayangnya banyak dilakukan tanpa memperhatikan kondisi lereng dan struktur tanah. Pemotongan lereng yang terlalu curam dan minimnya penguatan tebing justru meningkatkan risiko longsor yang terutama saat hujan deras turun. Dan yang faktor ketiga yaitu jenis tanah lepung yang stabil dan tidak stabil. Secara geologi, wilayah ini didominasi oleh tanah lempung yang punya karakteristik mudah menyerap air saat curah hujan tinggi.
Tanah jenis ini menjadi sangat berat, jenuh air, dan kehilangan daya rekatnya. Kombinasi ini menyebabkan tanah bisa bergeser sewaktu-waktu, memicu terjadinya longsor, bahkan area yang tampaknya tidak terlalu curam. Pun rencana solusi yaitu penanaman pohon sebagai upaya pencegahan longsor. Setelah mengetahui apa saja penyebab utama longsor di Camba, khususnya di kawasan Malawa, sekarang kita masuk ke bagian paling penting, apa yang bisa kita lakukan untuk mencegah longsor. Berikut adalah 3 rencana solusi sederhana namun berdampak besar yang bisa kita lakukan atau terapkan langsung di lapangan, yaitu yang pertama adalah penanaman pohon terem besi dan mahoni di titik-titik rawan longsor. Terem besi dikenal sebagai penyerap air alami karena tajuknya yang lebar dan akarnya yang kuat. Sementara mahoni memiliki sistem akar tanggung yang dalam, sangat cocok untuk memperkuat tanah di lereng perbukitan. Penanaman bisa difokuskan di pinggir tebing, bahu jalan, dan lahan-lahan kosong di sekitar kawasan yang rawan. Ini adalah langkah awal untuk yang sangat penting untuk memperkuat struktur tanah dan mencegah erosi. Adapun yang kedua yaitu edukasi dan gotong royong penghijauan bersama masyarakat setiap bulan. Kegiatan ini tidak hanya soal menanam pohon, tetapi juga membangun kesadaran kolektif. Contohnya bisa kita lihat di program Lereng Hijau di Malang, di mana lebih dari 200 warga setiap tahun ikut ambil bagian dalam penanaman dan perawatan pohon di daerah rawan longsor. Jika program serupa diterapkan di Malawa, hasilnya pasti sangat luar biasa. Adapun yang ketiga yaitu melibatkan pelajar sebagai duta lingkungan. Generasi muda punya peran penting dalam menjaga masa depan lingkungan. Di Garut, Jawa Barat misalnya, siswa SMA menjadi relawan penghijauan setelah daerah mereka terkena longsor. Mereka tidak hanya menanam pohon, tetapi juga membuat konten edukatif dan menjadi inspirasi komunitas mereka. Model ini bisa kita tiru di sekolah-sekolah di Maros agar pelajar ikut aktif sebagai penjaga lereng dan agen perubahan. Nah, adapun harapan dan himbauan dari saya yaitu bayangkan jika satu kelas menanam 50 pohon dalam 1 tahun. Sekolah kita bisa menciptakan hutan kecil buatan yang menyejukkan dan melindungi dan memberi manfaat nyata bagi kehidupan sekitar. Dengan menanam pohon, kita tidak hanya menghijaukan tanah, tetapi juga menyerap air hujan berlebih, mengikat tanah agar tidak longsor, dan mengurangi dampak perubahan iklim. Pohon mungkin tampak sederhana, tapi di akar dan daunnya tersimpan harapan dan perlindungan bagi kita semua, yaitu manusia, hewan, dan bumi tempat tinggal kita. Untuk itu saya mengajak teman-teman, masyarakat, dan adik-adik pelajar di Malawa dan seluruh Indonesia, ayo tanam pohon, ayo kita jaga lereng kita karena bumi baik di masa depan dimulai dari keputusan kecil kita hari ini. Ku bertanya pada hati, maka ku jatuh hati. Semua terasa serba salah.